Гражданлык җәмгыятенә булышлык итү фонды ярдәмендә тормышка ашырылган «Без үзебез башкортлар» халыкара фәнни укыту интернет-платформаһы үзенең эшмәкәрлеген башлады. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студиялы Гөлсипә Иштанова. Программабызның кунагы Мифтахетдин Акулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының Башкорт филология факультетының башкорт теле һәм әдәбияты кафедраһы доценты Галимә Галина. Галимә Галимәнең һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, был яңа укыту платформаның бурыстары һәм максаты касан эшләй башланы шул турында интеклебрәк әйтәгез. Был платформаны булдыру идеяһы безнең ректорыбыз Салават Тәлгать улы Сагитовтың идеяһы менән булдырылды. Без грантта катнашып, Башкортстан башлыгы грантында еңеп сыктык һәм ошо платформа өстендә эшләй башланык. Эште без декабрь айында башланык ныклыһынан һәм уның әлбиттә максаттары зур. Безнең милләттәшләребезне бигрәк тә сит илдә яшәгән һәм элекке СССР дәүләте илләрендәге милләттәшләребезне берләштерү максатында эшләнгән платформа. Һәм шулай ук башка төбәктәрдә яшәгән башкортлар да ундагы материалдар менән файдалана ала. Димәк, һезнең аудиториягыз дөнья башкортлары дип әйтергә мөмкин? Әлбиттә, атамаһы да шуның өчен без үзебез башкортлар, без дөнья кимәлендә эшләячәкбез бу платформала һәм эшләйбез дә. Һезнең декабрь айында эш башланды дигез, платформа үзе касан эшләй башлана? Касан презентацияланыгыз? Платформаны шул декабрь айында презентацияланык һәм безнең укытучы галимдар, просветители, великие просветители Евразияның бөек мәгърифәтчеләре дигән китапты презентациялау менән башланды һәм был китапты презентациялауда башка илдәрдән, сит илдәрдән бик күп галимдар катнашты һәм ошо китапты уку әсбабын булдыруда катнашкан галимдар сыгыш яһаны һәм бына шул тәүге безнең эшебез булып торды. Ягъни һез беренче сара менән барлык дөньядагы галимдарды үзегезнең эшегезгә ялеп иттегез дип әйтеп була. Бына ошо ай эсендә эшләнгән эш һөҗүмтә якын сан инде дип әйтергә. Безнең платформа турында укучылар беләме, танышмы, мөрәҗәгать итәләрме? Әлбиттә, без эшебезне яңа башлап торһак та, мөрәҗәгать итәләр, байтак кына әле эшләр башкарылды. Иң тәү сиратта әйтеп китәргә кирәк. Без ошо эш планына ярашлы лекциялар үткәрдек. Был лекцияга без башкортлар турасында, гомумән Башкортстан турасында әүдем эшләгән, башка вузларда укытып йөргән күренекле галимдарыбызны һәм шулай ук фәнни үҙәктәрдә эшләгән галимдарыбызны ялеп иттек. Әлбиттә, был лекциялар серияһын үзебезнең ректорыбыз Сагитов Салават Тәлгать улы башлап ебәрде. Артабан лекцияларны Мәсәлән, Рәсәй фәннәр академияһында эшләгән филология фәннәре докторы, тарих фәннәре докторы Данилко Елена Сергеевна дәвам итте. Исегездә булһа, ул вакытында 2017 елда бик зур, күләмле коллектив монография сыгаргайны Башкирия дигән бына шул монографияны эшләгән дип әйтәйек, формалаштырган галим Елена Сергеевна Данилко лекция укыны. Артабан был лекциялар серияһын дәвам иттеләр. Тарих, тел һәм әдәбияты институты галимдары, фольклор бүлегенең етәкчесе, мөдире, филология фәннәре докторы Хөсәйнова Гөлнур Рауил кызы һәм шул ук тарих, тел әдәбияты институтында эшләгән тарих фәннәре кандидаты Мехранова Эльвира, ул башкортларның башкорт кухняһы турасында лекция һөйләнеп, бик кызыклы. Бары галимнарда гына ялеп иттегезме был видео лекцияларга, әллә билдәле шәхестәрдә лә ялеп итергә ният тотаһыгызмы? Әлегә без бында тик галимдарды гына ялеп иттек. Фәнни үзәк булганга тик галимдарды гына ялеп итәһегез инде. Әлегә тик галимдарды гына ялеп иттек. Башкорт дәүләт университетыннан да, мәсәлән, Сәйит Батталов
Искәндәр Рәсүл улы, ул бүгенге көндә бик актуаль булган темага башкорт диалекттары тураһында сыгыш яһаны. Шулай ук ошо Башкорт дәүләт университетынан Шахапова Гөлкәй Рәхимьяновны сакырдык. Ул башкорт уйындары тураһында сыгыш яһаны. Бик үзенчәлекле тема шулай. Әлбәттә, онытыла барган бүген уендар балалар арасында шулай бит. Шулай ук без үзебезнең милләттәшләрне, сит илләрдә яшәгән милләттәшләрне кино сәнгатен менән таныштыруда күз уңында тоттык һәм Айнур Аскаровты сакырдык. Шулай ук театр. Димәк, бары тик галимдар менән генә сикләнмәһегез, билдәле кешеләрне дә сакырабыз. Әлбәттә, билдәле кешеләрне дә сакырабыз. Шулай ук Заһир Исмәгыйлев исемендәге Өфө дәүләт сәнгать институтынан Сәгитова Айһылыу Сынтимировнаны сакырдык. Ул театр сәнгате менән таныштырды. Демәк, шулай итеп, безнең әлегә эшебез башланып тора һәм киләсәктә лә ошо юсыкта эшебез дәвам итәсәк дип уйлайбыз. Һеҙҙең платформаның тағы бер йүнәлеше ул онлайн дәрестәр. Менә улар тураһында ла интекләберәк белгегә килә, сөнки бүгін ысынлап та интернет киңлектәрендә онлайн башҡорт теленә өйрәтеү мөмкинлектәре күп кенә платформалар бар. Һеҙҙеке ни яғынан уларҙан айырылып тора? Бына шуны әйтеп китергә кәрәк. Бына 8 марттан һуң без был дәресләрне куя башлаячакбыз платформага. Без бик ентекле әҙерләнәбез. Галим методисттар йөкмәткеһен эшләйбез һәм дәресләрне магистранттар алып бара, яшерәк кешеләр алып бара, кызыклырак та бит инде. Һәм әле бына эшләнгән, төшерелгән дәресләребезне без практик укытыусыларга күрһәтәбез, яңырак кына. Мәсәлән, Әбйәли районында Таһир Күсемов исемендәге гимназияла эшләп йөргән Альбина Ринат кызы сакырдык һәм Бәләбәй педколледжында эшләгән Регина Радисовна дигән укытыусыларны сакырып, нимәләр өстендә эшләргә, нинди етешһезлекләребез бар, нимәләргә игътибар итергә, бына шулар тураһында кәңәшләштек һәм тагы ла бына киләһе төшерелгән дәресләрдә ошо уларның кәңәшләрен без иҫәпкә аласакбыз. Ягъни тәҗрибәле укытыусыларның да кәңәшләрен, әйткән һүҙҙәрен һеҙ күҙ уңында тотаһығыҙ, иҫәпкә алаһығыҙ инде. Әлбиттә, үҙ ҡаҙаныбыҙҙа ғына ҡайнамайбыҙ һәм башҡа практик укытыусыларҙы ла йәлеп итәбеҙ һәм ҡыҙыҡлы темалар тәҡдим итәбеҙ. Бында әлбиттә безнең лексик тема әҙерәк кенә инде, ялҡытмаҫлыҡ итеп кенә грамматик теманы ла алғанбыҙ. Республиканың юғары уҡыу йорттарына күрше төбәктә йәшәүсе милләттәштәребеҙҙе, уларҙың балаларын саҡыраһығыҙмы юғары уҡыу йорттарына? Ниндәй саралар үткәрәһегеҙ был йәһәттән? Был йәһәттән дә күп кенә эштәр башҡарыла. Яңыраҡ ҡына беҙҙә унда профориентация үҙәге эшләп килә университетыбыҙҙа һәм ошо үҙәк ярҙамында беҙ Ҡазақстан вуздары менән, мәҫәлән, саҡтаған Байышев исемендәге университет менән, Павлодар педагогия институты менән һәм шулай уҡ Бишкек ҡалаһындағы университет менән бәйләнештәр булдырҙык. Уларҙың студенттарына үҙебеҙҙең магистрлыҡ йүнәлештәре тураһында һөйләнек һәм уҡырға саҡырҙык. Үҙебеҙҙең, әлбиттә, иң тәүсиратта Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының факультеттарына саҡырҙык. Теләк белдереүселәр бармы әле? Ҡыҙыҡһыныусылар бар, ғөмүмән бигерәк тә бына Ҡаҙағстандан ҡыҙыҡһыналар беҙҙең вуз менән. Тимәк, был юҫыҡта ла эшегеҙ бара һәм дауам итә тип әйтергә мөмкин. Бына онлайн саралар майҙансығын һеҙҙең порталда, платформала күҙәттем. Ғинуарға, февральға саралар билдәләнгән. Артабан ниндәйҙер саралар булырмы? Әлбиттә, саралар бар. Бына беҙ унда онлайн осрашыуҙар планлаштырғанбыҙ. Эш башланды. Бына беҙ Үзбәкстандағы Зәки Вәлиди исемендәге башҡорт ойошмаһы менән бик матур, йәнле һөйләшеү булды, бик кәрәкле һөйләшеү булды. Беҙҙең яҡтан шуны ла әйтеп билдәләп китергә кәрәк. Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы беҙҙең был эшмәкәрлектә ныҡ ярҙам итә. Ошо сараға Эльвира Ринат ҡыҙы Айытҡолова ла килде. Һәм бында беҙҙең яҡтан ғалимдар шулай уҡ сығыш яһаны Үзбәкстандан. Унда бик әүҙем ойоштороусы Гүләев Ринат
Әмир улы ойыштырды был эште һәм шулай ук безнең Үзбәкстандагы башкорттар тураһында һәм башкорттар тураһында Ринат Шихабетдинов, Ринат Нәҗметдинович дигән галим, тарих фәннәре кандидаты бик матур лекция һөйләне һәм янлы һөйләшү булды. Әйткәнемсә, менә хәтта без үзебезнең теге Үзбәкстан белән бәйле булган харт башкортлары тураһында ла студентлар, укытучылар сыгыш яһап китте. Менә шундый янлы әңгәмә булды. Бу янлы аралашуга мөгән сит илдәге безнең милләттәшләребез хуһагандыр күптән шулай. Әлбиттә, ысынлап та бик хуһаган, менә матур осрашу булды һәм киләсәктә лә менә без планга ярашлы әйтеп китүебезсә, хәзер ошо башкорт оешмалары менән Кыргызстан менән осрашу үткәрәсәкбез, Кыргызстанда яшәгән милләттәшләребез менән һәм Үзбәкстан, тагыла Кыргызстан, Казакстанда яшәгән милләттәшләребез менән үзебезнең басмаларыбыз, редакторларын сакырып, шулай ук зур гына аралашу оештырасакбыз, әлбиттә. Бұл интернет платформаның эше күпмегә исәпләнгән? Без вакытлыса дип уйламайбыз бұл платформаны, һеч шикһез безнең Салават Талгатович та шулай итеп күз аллай. Димәк, без бұл эште әлбиттә теге һәр нәмәнең планы буенча башкарыла бит инде. Июньгә тиклем каралган. Әмма без киләсәктә лә бик әүдем генә ошо платформала янлы аралашуды дәвам иттербез дип уйлайбыз, чөнки конкурста да үткәрәбез һәм бында Евразияның төрки халыкларында балалар уеннары дигән әле конкурс игълан иттек. Димәк, бында ошо сит илдәрдә яшәгән яшьтәр дә катнаша ала был конкурста һәм шулай ук көмеш каурый дигән иҗади конкурста игълан иттек. Бында безнең үзебезнең Башкортстанда яшәгән, башкорт телен һәйбәт белгән укучылар, балалар 14 яшьтән 40 яшькә тиклем кешеләр катнаша ала. Иҗатчыларны ла үстерәгез, димәк. Иҗатчыларны ла үстерәбез, һеч шикһез. Улар үзләренең материалларын ебәрә ала инде. Интернет киңлекләрендә был платформаны ничек табарга була, шул турында тамашачыларга әйтеп үтсәгез тагы. Интернет киңлекләрендә без башкорттар, без хәзер башкорттар .ру платформаһында һәм без социаль селтәрдә бөтә теркәлгәнбез, Инстаграмда, ВКонтакте һәм Фейсбукта. Без хәзер башкорттар .ру. Әңгәмәгез өчен һеҙгә зур рәхмәт. Эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, без үҙебеҙ башҡорттар халыҡара фәнни уҡытыу интернет платформаһы эшмәкәрлеге тураһында Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының Башҡорт филология факультеты Башҡорт теле әҙәбиәте кафедраһы доценты Ғәлимә Ғәлинәме әңгәмәләштек. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.